Раԥхьаӡа аекономикатә факультет анаԥырҵа, амаҵ зызуаз дреиуан аекономикатә наукақәа ркандидат, адоцент Елеонора Гәыбаз. Лара аус злацәыӡуаз зегьы ирҳәоит астудентцәа гәык-ԥсыкала дшырзыҟаз, лгәы шаартыз, ллекциақәа аинтерес рыҵаны ишымҩаԥысуаз. Иара убасгьы иқәгылоз иазгәарҭон Шьаҭоу-Гьыԥҳа лажәахә шыҭбааз, ирҳәон ҩбазшәак рыла ацәажәара шылзымариаз. Елеонора Шьаҭоу-Гьыԥҳа Гәыбаз 1961 шықәсазы далгоит Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт диплом ҟаԥшьыла. Уи ашьҭахь дҭалоит Ростовтәи ауниверситет, иара убри аҵараиурҭаҿы аспирантурагьы қәҿиарала далгоит. Ростов даныҟаз, уи аамҭа азыҳәан, иара ақалақь аҿы, аобласт аҿы 70 инареиҳаны аԥсуа студентцәа ыҟан. Абырҭ дырхылаԥшуан, гәҭыхас илыман есымша. Ларгьы илҳәоз иазыӡырҩуан, пату лықәырҵон. Са ишеилыскаауала, уи даара аҵакы змоу усуп апатриотра аганахьала. Избан акәзар, аҵара ус ара мацара акәӡамызт дахьаҿыз, уагь даҿын ҳара ҳхәыҷқәа ршьапы рықәыргылара. Елеонора Шьаҭоу-Гьыԥҳа дахьыҟазаалакгьы лыхьӡ ҳаракын, уаҩы маншәалан, аиҩызара здыруаз лакәын, илзааигәаз зегьы Нора ҳәа акәын ишларҳәоз. Лара илыхьчахьан аекономикатә наукақәа ирызку адиссертациа. Аԥсныҟа даныхынҳәы аусура далагоит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы анаука усзуҩыс, аха еиҳараӡак лџьабаа здыз Аԥсуа университет акәын. Лара дравторуп 15 инареиҳаны анаукатә усумҭақәеи астудентцәа рзы арҵагатә шәҟәқәеи. Уи лҟазшьа азыҳәан даарагьы сҩызцәа ирҳәеит иахьа иалкааны, уи лхныҟәгашьа абри лхәыҷқәа реиԥш убыс дырзныҟәон, еилыхын илбаӡомызт, ахәыҷқәа рныҟәгара аҟны лара илааӡон уҳәартә иалшоит, избанда алааӡара уи зегь ҳаҿын, аха лара лызнеишьа ҽакын, абри зынӡа лхы ларҟәны дара еиқәлацәоушәа, убри еиҳарак, убри убыс иуҳәар ауеит, избанда даараӡа бзиа дырбон аҵара злырҵоз. Ирацәаҩуп аҵарауаҩ лнапы иҵылхьоу астудентцәа, иахьа уажәраанӡагьы ари афакультет аҿы аус зуа. Лара дызгәалазыршәоз еиҭарҳәон Елеонора Шьаҭоу-Гьыԥҳа дызнысыз аԥсҭазааратә мҩа. Ирзааҭгылон еиуеиԥшым илыдҳәалаз ахҭысқәа. Агәаларшәаратә хәылԥазаҿы иара убасгьы иазгәарҭон аҵарауаа нагақәа ргәаларшәара шахәҭоу. Ауаҩы дызлаӷәӷәоу иусқәа рыла мацара акәӡам, ауаҩы дызлаӷәӷәоу игәалашәаралоуп. Ари аҩыза аиԥылара иашоуп, ахьаа ацуп ҳәарада, аха иацуп аԥсҭазаара азыҟаҵарагьы, иацуп агәыӷәӷәара, иацуп аидгылара, иацуп ааӡара аҵакы. Ара ижәбоит, ҳаиҵбацәоугьы тәоуп, урҭгьы ираҳауеит. Ари аиҳабацәа зеиԥшраз, иарбан усу ирымпыҵыҵыз, ирымпыҵыҵыз аус ԥхьаҟа лҵшәас иаиуз, ԥхьаҟа ҿиашьас иамоу, абри зегьы ибзиаӡаны еиҵагылоу аҿар ираҳартә еиԥш, баша гәаларшәара ҳәа акәымкәа, ааӡара аҵакы аҭаны ари ҳаԥхьаҟа ишьҭоу ус дуқәоуп. Елеонора Гәыбаз лыԥсы ҭазҭгьы сынтәа илхыҵуан 80 шықәса. Аҵарауаҩ аус лыцызуаз, илзааигәаз, дыздыруаз зегьы лгәалашәара лаша рзынхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.